Eile 1. oktoobril oli rahvusvaheline muusikapäev ja sel puhul kutsus Pärnu teater Endla ja Pärnu rahvusvaheline ooperimuusikafestival Promfest tuttavaid ajakirjanikke ja teisi huvilisi kokku Tallinnasse Kalev Spa hotelli konverentsikeskusesse, et esitleda järgmise aasta mais esietenduvat ooperiprojekti. Ja kuna ooperi muusikajuht Erkki Pehko on kusagil Peterburi kandis vist täna, siis palusin telefoniintervju tulevase ooperi etenduse kunstniku Madis Nurmsiga. Tere, kena keskpäeva! Tervist! No tegelikult oli eile ju huvilisi, noh, te küll ise ütlesid, et on nagu vähem kui lootsite, aga huvi asja vastu ju ikkagi on. Kas see tuleneb nüüd sellest, et kõik need eelmised projektid, mis Endla ja Promfesti ühistööna on lavale jõudnud, on läinud kõik väga hästi? Noh, kui me alustame, siis 2003 oli Verdi Rigoletto, mida lavastas Lennart Viimegi, siis tuli Rubinsteini Teemon, Matti Undi lavastus eelmisel kevadel siis Pisee Carmen, mida lavastas Marko Matvere, et need neli on läinud nagu väga hästi. Pärnu enda direktor Ain Roost võrdles neid selliste pärlitega, mida siis nüüd on neli tükki ühe nööri peale nii koetud ja et see viies kindlasti tuleb sama ergas. No loodame, meil on tõesti väga hästi läinud, et publik on meid üles leidnud ja nautinud meie tegemisi ja samuti kriitika on olnud väga, väga positiivne meie tegemiste suhtes, et loodame, et Mai Murdma selles lavastajate reas tuleb samaväärne pärl, kui need eelmised lavastused on olnud. Kuidas Mai Murdma üldse nõusse saada või kuidas see idee tekis? Meil on ju lavastajad, häid lavastajad küll ja küll, et mis moodi see valik sündis, kui sa tead? Me isegi eile arutasime, et kelle idee see täpselt oli. Keegi mäletab veel. Keegi isegi ei mäleta enam seda esialgset impulssi, aga kohe kui Mai nimi sai välja käidud, siis see oli selge, et järgmise ooperi lavastaja võiks tema olla. Ja tegelikult Mai Murdma, kes on ju juba 6 aastat olnud Eesti teatrilavalt täiesti ära, me ei ole näinud tema loomingut. Et tegelikult seda võiks lausa naljatlemisi kuritegelikuks nimetada, eks ole. Comeback. Et see on tema comeback ja loodame, et võimas comeback. No igal juhul ta oli eile ise ka väga, väga õhinal, et ta on ühe ooperi küll varem ka lavastanud, see oli Eino Tambergi Lend, kui me lue peta. Ja noh, Pärnu teatriga on tal ka nii palju sidemeid, et kunagi ta tegi seal Ulguva Möldri. Et see on nüüd niisugune, noh, igate pidi nagu teine töö ja teine tegemine. Teine tulemine, eks ole, jah. Jah, teatriga ta on tuttav ja teatris kõik ootavad juba väga tema esimest külastust sinna läbi ka aja. Ma kujutan ette, et ega sul kunstnikuna tema ka kerge ei saa olema, sest ta on väga, väga huvitavate ideedega ja ka selline suhteliselt perfektsionist, kes nõuab nagu täiuslikust kõiges. No üldiselt ma ei saa kurta, me oleme juba mõtteid vahetanud päris palju ja me mõtleme, kuigi erinevate generatsioonide inimesed, siis me mõtleme üsna ühes stiilis, ütleme nii. Ja perfektsionism, noh, see on ju ainult positiiv. Nii palju oli ka eile juttu, et kuigi selle ooperi Thais aluseks on siis Anatole Franci romaan ja tegevus toimub üsna kaugetel aegadel, et vähemalt kujunduses ei saada olema väga selline, noh, ajastu truu või väga niisugune olustiku truu, ütleme siis. Jah, nii ta on, et ajaloolist lavastust me ei tee, et pigem me proovime tuua selle Thaisi temaatika, mis tegelikult on aktuaalne ka tänapäeval, tuua tänapäeva inimesele muuta kõnekaks ja tuua tänapäeva. No, ja ajatus aega. No sellepärast oli vist ka Mai Murdma lavastaja tööga nõus, et ta ütles ka, et talle meeldivad sellised põhimõtete konfliktid, kus ei ole lihtsalt ainult selline hea ja halb või armasta küsimused, kus on nagu tegemist pisut sellise laiema filosoofiaga. No kui sa eelmine kord kujundasid eelmist Profesti lavastust Carmen, siis see oli ka absoluutselt nii-öelda teisest ooperist, et see suur masina värk, mis seal laval oli ja tootis selliseid punaseid õisi, et sul praegu on nagu juba enam vähem teada, milline saab see selline vormiline pilt olema?
neil on juba päris selge visioon jah, sellest, mis seal lava peal hakkab olema. Noh, minu uurimisvaldkonnaks ongi postmodernistlik teater ja mind paelubki just selline eklektika toomine teatrisse, et muuta materjal kõnekamaks. Et jah, seda Karmeni liini mitte üks üheselt, aga ma püüan ikkagi jätkata. Et kes Karmenit on näinud, see võib umbes aimata, mis tulemas on. No see on üldse selline väga, väga huvitav rida, et no kui me hakkame meenutama kas või Rigolettotki, siis Priimel oli ju laval mingid valgeks värvitud kuivanud kadakad iseenesest. Jah, see oli selline mõjusid ka päris huvitavalt. Hästi huvitav minimalistlik lahendus, et jah. No osateitjatest peaks ka natukene rääkima. Osateitjad, no kes nüüd asjaga eriti kursis ei ole, siis nende Promfesti lavastuste sünd sõltubki sellest, kes parasjagu võidab eelmisel aastal Pärnus peetava Claudia Taevi nimelise noorte solistide konkursi. Ja siis nende võitjate, noh, nii nagu õunte pealt vaadatakse, siis see poisslapse nimi. Ja see kord on siis see nimi Thais. Nii ta on, et kes võidab Taevi konkurssi, saab ka nimetada nii-öelda enda unelmate rolli või rollid ja siis ühises koostöös siis Erki Pehkiga, kes on meie kunstiline juht, valitakse välja siis järgmine operi lavastus, mis kahe aasta pärast Endla teatri lavale jõuab. Nii, ja siis seda korda sai siis endale selle osa valida Veronika Tšihojev, kes ei ole eile ka muide Novosibirskis spetsiaalselt kohale lennanud ja laulis ka kaks aariat väga, väga võimselt. No teised osateitjad ei ole ilmselt mitte kehvemad ka, peaosalisi ma mõtlen just. Kindlasti mitte. Teised osateitjad ka peaosades ongi eelmisest taevist veel Ilja Tšitsukov, kes on Valgevene bariton, keda... Heliveskus, meie rahvusoperi sopran on võrrelunud lausa Horostovskiga, et ta on kindlasti selline tõusev täht ja meie jaoks hästi põnev ka, kuna ta tuleb Valgevenest. Ja meilt endalt laulab Oliver Kuusik, kes eelmisel konkursil jagas Iljaga kolmandat preemiat, laulab Niitsiase rolli, tenori rolli. Solistide koosseis on meil võimas ja väga andekad noored lauljad. Esietendus peaks olema siis kuskil mais. 22 mai. Ja. 22 mai. No saarlased ootavad kindlasti huviga Saaremaa ooperipäevi järgmisel suvel, aga nüüd selline mais teha üks väike sõit Pärnuses oleks ju Saaremaa ooperipäevad niisugune väga hea sissejuhatus või mis moodi me peaksime seda nüüd võtma? No, jah. Palju on räägitud sellest, et Pärnus on nagu kaugel tulla või midagi sellist, et läheb kalliks maksma. Et Thaisi järgmisel aastal minu andmetel vähemalt mängitaksegi ainult kahes kohas maailmas. Et kui on huvi seda ooperit näha, siis ongi kaks võimalust, et kas sõita Pärnusse või sõita New Yorki, kus seda Metropolitaanis mängitakse. No minu mõelest Saaremaalt ei ole Pärnus üldse pikk maa. Jah, et selles suhtes kõik on nagu... vaatepunkti küsimus. Ja lõpuks ma kuulsin või lugesin kusagilt sellist vahvat linnalegendi, mis moodi sa selle ooperi karusseli peale üldse sattusid, et see oli see aeg, kui oli 2003, kui Priimägi lavastas Rigolettot ja siis sa olid jäänud Pärnu Endla saali kuhugi taha ridade vahele pisut tukastama, järgsid siis selle Rigoletto finaali peale ja see andis sulle sellise elamus, et sa nüüd jäidki nagu ooperiga tegelema. Vastab tõele? Vastab tõele, see ei ole absoluutselt linnalegend, see on tõesti sündinud lugu ja Rigoletto on mulle siia maani hästi armas ja südame lähedane asi. Nii et teine kord jookseb ka magavale kassile hiir suhu ooperine ajal. Võib nii kokku võtta küll. Selge, tänan sind ja soovin edu. See on kindlasti väga, väga põnev töö ja tulemust. Loodame, et siis mõned saalased ehk vitsivad vaatama tulla ka 22. mail Pärnus. Aitäh ja edu! Suur tänu! Head kuulajad, telefonil oli Madis Nurms.